Ancho murigereria tutegarete ase ensemeyo ye county ya Nyamira tusike bosionigo osekero ama onchorerio agenderere konekiwa ase serikali eri ya Kenya Kwanza nigo bono oyo kabeire omobunge goso omobunge omokoro we constituency eri ya Borabo Ben Momanyi esokire nakoboria abagusi gochamo bosio bwobochorio bonene bwo mwaka 2027 asibono aborire abagusi anene mona baraikoro abagusi koba amo buno omogusi okwana ase chiabisi chiaye Mheshimiwa Momanyi nigo bona atebire andake gentokira chekwane kyo gwikiranigo kwa magendro ande mona se county yo ya Nyamira nugo chamo no kwigwana kwa barikuru ase chinseme chokwane kya igatia magendro ali ateneine ande mono kwa wachukua university ase chinseme chongwikirana ari ase nchirengia abantu bamindu bagusi ando siasa bare na Kenya kwa jumla muna kwa kakomboria na maene siasa tuwali kitembere chigo endegoro sana manogusi abateba kuna ramuisi kurumuso ndese kuna koba lakini gusinto gwate mechandere menge kurukale mwara buna wana monyenense akogenda gusi korara litukerimo ruwa mambia ngantu ogenda ochago tamboto abantu bechere butuko oruwa mambia ogenda mapei ogenda siaya oruchi billion cy'abantu billion kitangara billion gusi na Nyamira omanya gotiga kerebosa twaro mugaba no mugimo eguri bagakwana state lodge igenda koboria na jote bi muiseko no mumurona bamanyane ekiyoka na kiago kwana ase president yere dibaga agusaba magendero ye bikenite yakusi igorende mune community na mane ntwate emechando yarabero igombuya toikaranse n'abantu bali guba ikaranse bali barobisi bali bakabera obisi n'abasemi mbali narolire abantu bakomyoka nganyarebe ngori yaro president kurusi otari kuri lazima abantu baikaranse none nje president inkoba ngotabe president uzina nje ankoba igaba sacha bari gusi n'abasubati abange n'abandi mbara abange baje godekere president natokwana nimanyete Mheshimiwa Matiang'i tebire taratusaba kura nandi nimanyete no mogaka maraga nere nate nere asekirugi igo baka tuikaranse twens